Thane, thane, thane. Chini joto media rao no, nrao joto no si ou, tini chini kwtal Honorable CEM, TTAADC, Autonomous Schedule Autonomous District Council ni bisingtwi kwtal chongjakmani yagulo. And nrao joto no si ou, chwng tabuk bo thaio bachajak, chwng tabuk pra council bwskango phai bachajak. O jaga o chini uklogo tongo thwiplaiya. Chwng bono thwiplaiya no ma hwno, tang di borok wngkha chini borok ni bagwi no chwng tini TTAADC Sixth Schedule Autonomous District Council borok ni netritwo no chwng tini mano hwnwi chwng abo chwng itihas laibuma tong hai se. Borok wngkha chini thwiplaiya Samacharan Tripura, thwiplaiya Nogendra Jamatia, thwiplaiya Drau Kumar Reang, thwiplaiya Roti Mohan Jamatia tei tabukni bortoman BK Rangkhol tei Sir Harinath Debbarma ni netritwe 1967 ni simi 1984, 23rd August 1984 ni simi. Amo hai khe choba khaiwi 18 bosor ni andolon khaiwi Autonomous Sixth Schedule chini tei dopha ni bagwi, chini Tiprasa ni bagwi chwngno kaisa land chwngno klangwi thangmani. Omo sudu a jorao borok kisu uansuk ya je abo sudu ekjon, kaisa community Tipra rok ni bagwi simi ya, ekta sudu Jamatia ni bagwi ya. Sara Tripura ni Tiprasa no rwgwi 18 bosor ni andolon khaimani yagulo chwng tini o laibuma o chwng tini chini Honorable CEM Sir Runiel ni netritwe o chwng tini borokno muitu ni mangpli hinwi bongno tei chwng muitu khaiwi borokno chwng tini bo saka o tongtwtwi chwngno hamari khaitong hinwi chwng tini bongno oro jaga o bongni mangpli o chwng tini muitu khai se. And norok jotono sibo tabuk oro mangthong kaitham se tongo. Chwng bwskango chini Honorable CEM Sir Runiel ni netritwe o bwskango teibo murti pholokjaknai, aborok wngkha chini Drau Kumar Reang tei chini Sir Roti Mohan Jamatia ni borokni murti bo chwng bongni mangthong bo chwng oro kaijaknai hai se. And mo hai kheno ang koinani muchungo chini sara Tripura ni youths tei joto Tiprasa rokno hai se. Pogwi ta thani chini Sixth Schedule manmani, omo kaisa laibuma, kaisa itihas, kaisa choba ni bisingtwi ni mano hai se. And o choba bubagra tabuk taisa kwthang khainani bagwi nono ano ringwi tongo hai se. Aboni bagwi ang koinani muchungo joto Tiprasa rokno phaidi chwng pal baksa khe chini Sixth Schedule Autonomous District Council o nini ani wngwi chwng jotono obono chwng protect ma khainai hai se. Abo chwng as a Tiprasa hani bwsa wngwi omo chini daityo, chini ha no chwng rokha khai tongnani bagwi, chini thwiplai leaders rok chwngno kwlang thangmani o ha no chwng kokhono poknani kok ya. Hambai.